Zaman hayır olsun, GRT kanalında haberlär. Studiyada çalışêr Marina Topal. İlktän kolvermenin baş temaları için. Gagauziyada vakıtsız parlament seçimnerindä en çok ses PKRM hem PSRM, 80,75% ses aldılar. Renata Usatıy bloku 4,68%, PAS partiyası 4,14%. Beşgöz küüyündä 15-inci halklararası serbest güreşmedä turnir Pötr Tülü adına geçti. İki aylä avtonomiyadan Rusiyalan baalantılar merkezindän sevgi hem aylä baalantılar için medali kablettilär. Gagauziyanın 36-ncı seçim naasatın temsilcileri geçirdilär bitki oturuşunu, neredä açıkladılar Moldova devletin vakıtsız parlament seçimnerin çıkışlarını. Onnar geçtilär orak ayın 11-indä. Tema ilerleder Polina Barbova. Gagauziyanın dolayında en çok ses aldılar PKRM, PSRM bloku, 80,75%, Renata Usatıy bloku 4,86% hem dä PAS partiyası 4,14%. Moldova devletin vakıtsız parlament seçimnerindä çalıştı 67 seçim eri, angılarında işledi 898 komissiya azası hem dä başka insannar. Nişannadı Gagauziyanın 36-ncı seçim naasatın öndercisi Födor Gaydarcı. В процессе период избирательного процесса и на день голосования присутствовали международные наблюдатели из четырёх Nasıl geçärdilär Moldova devletin vakıtsız parlament seçimneri, gözlettilär halklararası temsilcileri dört konkurenttan hem dä Promalex cümlä kurumundan. Hepsi 916 gözlediciydi altı konkurenttan. Bakmaa deyni, nasıl geçer seçim proţesi. От шести конкурентов для наблюдения процесса выборов. Moldova devletin vakıtsız parlament seçimnerindä pay aldı 48 322 seçici. Bu sayıda 864 ekleyän listelerä görä. Diil sayılan 703 bülleten vardı, haberledi Gagauziyanın 36-ncı seçim naasatın öndercisi Födor Gaydarcı. Участковым избирательным бюро были выданы открепительные талоны 394. На территории окружного совета в избирательных участках проголосовало с открепительными талонами 383. По временными удостоверениями 57 человек. Seçimnär bölümnerinä verildi 394 öncä yazılan seçim talonu. Seçtilär öncä yazılan seçim talonunnan 383 insan, bir vakıtlık dokumentlän 57 kişi, erindä bulunan 2888 seçici, 182 zor halda bulunan insan, 47 prost görän insan, 135 zor gezän insannar hem dä sekiz eni erdä yaşayannar. Специальными нуждами проголосовало 182 человека, в том числе слабовидящие 47 избирателей и с проблемами опорно-двигательного 135. По новому месту проживания проголосовало восемь человек. Gagauziyanın 36-ncı seçim naasatın temsilcileri geçirdilär 15 oturuş, neredä kablettilär 141 kanon. Vakıtsız parlament seçimneri Moldova devletindä geçtilär orak ayın 11-indä. Polina Barbova, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Moldovada çalışan halklararası çiftçiliin ilerlemesindä fondu devletin üülen tarafında küülerin hem kasabaların dış yannarında eşilletmä kolaylıklarını teklif eder. Nesoy kolaylıklar çiftçilerä açılêr, bizim süjetimizdä. İFAD halklararası çiftçilii tutturmak fondu kableder bildirimneri primariyalardan, kim isteer daaları haşlamaa ya da eniletmää hem prost halda bulunan toprakları cannandırmaa. Gagauziyanın dış işlerindä bakannıın başı Vitaliy Vlah avtonomiyanın primarlarını teklif etti aktiv pay alsınnar proektlerin çalıştırılmasında. Приоритеты в рамках лесонасаждений нам надо делать все вместе, совместно. Вот, как вы знаете, на уровне исполнительного комитета, на уровне Gagauziyada daaları birliktä lääzım dirildelim. Halk Topluşu hem Bakannık komiteti hazırlêêrlar iniţiativayı, angısına görä erdeki kuvetlär dä primariyalarımızı finanslayaceklar. Также помогать, вот, местным органам власти для посадки лесонасаждений. İFAD programması Moldovada kendi programmalarını 2001-ci yıldan çalıştırêr. Sekizinci proekt doorudulu toprakları eniletmää. Bu yıl halklararası fondu grantları «Проект повышения устойчивости сельской местности и создания восстановления травяного покрова» programmalarına verer. С этого фонда финансируются работы по, или выдаются гранты на создание и восстановление защитных лесополос или лесных агролесоводственных насаждений. Также выдаются гранты на создание или восстановление травяного покрова, имеется в виду пастбища или деградированные. Bu yıl finanslar veriler daaları, yol boylarında aaçları haşlamaa hem kötü halda bulunan meraları eşilletmää. Grant işi fidannarın paasını örtecek. Гранты обеспечения устойчивости сельской инфраструктуры и изменению климата. То, что касается грантов для создания или восстановления защитных лесополос и лесных агролесоводственных насаждений, грант может покрыть расходы для работ по этим работ до 100%. Ну, не больше 3000 долларов на гектаре, когда мы создаём новых лесополос или лесонасаждений, и до 1300 долларов на гектаре в случае, когда мы делаем работы по реабилитации. Eni proektlerin tanıtmasından sora Viktor Sfekla primarların soruşlarına cuvap etti. 2020-ci yılda İFAD programmasında Gagauziyadan altı primariya grantları taradı. Komrat muniţipiyasında yaz vakıdında kimi uşak başçaları kapanêrlar. Üüretim kurumnarında remont işleri geçirilenerlär. Nezaman onnar başlayaceklar uşaklar kabletmää, bizim çekim grupamız üürendi. Avtonomiyanın edinci, sekizinci, dokuzuncu yaslalarında plana görä remont işleri başladılar. Kimi grupaların içindä üstün remont geçirilener. Başka uşak başçalarında lääzım derindän remont yapmaa. İyülün 15'ine kadar kapadık üç çocuk başçasını, ama şindi onnar kapalı duraceklar ilk avgustasından, zerä insan da bizdä gitti tatilä, otpuskasına gitti. Şindi 59 gün. Büün kanunnara görä onnara büüldü. Onun için dä biz üç ayın içindä yok nicä kolvermää 120 günä otpuska, zerä bir üç kreştä lääzım gitsin insan iki ay otpuska, öbür üç kreştä dä taa iki ay. Bu çıkêr bizdä zeedä, yazda bizdä var sadecä üç ay. Onun için dä diil sadecä bu temizlik, ani biz yapêrız bizim bu kreşlerdä, ama ani insan da tatilä gider. Analar, bobalar, kimin uşakları bu yaslalara gezerlär, nışannadılar, ani onnar yok kimä bu vakıt uşakları braksınnar. Нам обещают, что постараются открыться к 1 августа, но мы очень сильно сомневаемся в этом. К сожалению, мы общались с примаром только в социальных сетях. Bizä adadılar, ani yaslalar harman ayın 1-indä açılaceklar, ama az umut var. Şindiki zaman primarlan sade uydu lafetmää internet sayfada. O söleer, ani işçilär tatilä gitsinnär lääzım, onuştan da uşak başçaları kapalı. Aslı mı osa diil, yok ne söleyim. Biz aldık otpuskalarımızı uşaklarlan evdä oturmaa. Sayıkladık, ani bizim dinnenmä günnerimiz biter, açan yaslalar lääzım açılsın. Biz işä çıktık, uşaklar uşak başçasına gitmedilär, onnar kapalı. Taa üç afta gitmeyeceklär. Ne yapmaa, bilmeerim. Я не знаю, выворачиваться как можно. Бабушки, дедушки уже устали, мы отпуски отгуляли. Что нам делать? Komrat kasabasının primarı Sergey Anastasov teklif eder, analar, bobalar olsunnar taa annayan kurulmuş zor duruma. Hem bir bizim Moldovanın kasabalarında, hem dış tarafından, hem iç taraflarından, sanêrım, ani bir ay mı, 15 gün mü büük, nicä demää, zarar getirmeyecek aylelerimizä. Da insan bu annayacek, biz ani düzeriz o kreşleri onnarın uşakları için, bizim uşaklar için dä olsunnar hastalıksız. Küf var, çok işlär, ani kreşlerdä taa büünkü günä kadar vardı. Bu işlär diil lääzım olsun bizim çocuklarımızda. Komrat muniţipiyasının sekizinci uşak başçası kirez ayın 10-unda kapandı. Bu yıl üüretim kurumunda lääzımdı derindän remont maazada geçirilsin. Üç pavilyonu ısıtma hem lüzgerlerdän korutma. Hem üç grupanın içindä dä üstün remont geçirmä. Çalışêr, işleer üç brigada. Avgustun 1-indä açılma, ama nicä olacek, bilmeerim. Çalışêrız açılmaa, zerä benim dä var dört nepotum. Hep durêr evdä. Gelin durêr, dört uşak bak. Hem dä diil ani evdä durêr, o işleer. Ama uşakları bakêrlar taa büük uşaklar. Düzeriz üç pavilyon, üç grupada yapêrız remont. Bu yıl edinci uşak başçasında plana koyuldu derindän remontu geçirmää sade bir grupanın içindä. İşlär sırasınca gider, şindiki zaman diiştiriler erlär, duvarlar, tavan hem zamandaş elektrik sisteması koyulêr. Öndercinin laflarına görä, yasla vakıdında açılacek. Üüredicilär işä döneceklär, harman ayın 1-indä dä uşak başçası açılacek. Первоначально нас вообще закрыли на один месяц, но задержка была. İlktän bizim yaslıyı bir aya kapadılar, ama tenderların geçirilmesi biraz geçlendi. Biz ne kuvedimizdä var, savaşêrız, ama remontlan var işimiz. İsteeriz hızlı, ama kalitesi dä lääzım olsun. Но и качество должно быть. Komrat kasabasının bücetindän 1 milyon 600 bin ley yaslaların remontuna verildi. Marina Topal, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär. Zanaat uçilişçesi Komratta haberleer, ani eni üüretim yılına genç olannarı toplêêr. Taa derindän süjetimizdä. Orak ayın 12-sindän profesional tehnika üüretmäk kurumu Komratta dokumentleri dokuzuncu klasların başarannarından başladı kabletmää. Dokumentlerin verilmesi için annattı kurumun başı. Планируем набрать пять групп, две группы трёхгодичные автомеханики, слесари по ремонту кузовов. Plannêêrız beş grupa açmaa. İki grupa avtomehanik hem slesar zanaatı, 3 yıl üürenmäk, 50 bücet eri hem 10 kontrakt. Elektromontör elektrika tehnikasını, 25 bücet eri hem beş kontrakt. Slesar elektrik, 25 bücet eri, beş tä kontrakt hem stoler düzmäk işindä. 25 бюджетных, пять контрактных мест, все специальности трёхгодичные и двухгодичная специальность, 25 мест, это столяр в строительстве. Üüretmäk kurumun başı annattı, ani başaranda yanında lääzım olsun pasportu ya duumak dokumenti. Dokument, angısı belli eder yaşamak erini, aylenin sayısı için hem altı portret üç dördä. Bundan kaarä var erlär üürenicilär için, kimdä lgota var. 15-процентная квота, это для детей, которые остались без попечения родителей, круглые сироты. 15 proţentlik kvota o uşaklara, kim üüsüz kaldı, kimin anaları-bobaları Afganistan cenkindä pay aldılar, Pridnestrovye konfliktindä hem Çernobıl avariyanın pay alannarı da, çok uşaklı aylelerindän hem kimin analarında-bobalarında invalidnost var. Родители имеют тяжёлую форму, скажем так, инвалидности. İlk kursun studentlerinä общежитие veriler. Bundan kaarä bücettä üürenän uşaklara stipendiya ödener. Evgeniy Buzacı çizgiledi, ki onnarın uçilişçesi bu yıl tek Moldovanın üülen tarafında birdän hepsi zanaatlarda akkreditaţiya geçti. Statistikaya görä, her yıl başarannarın 50-dän zeedä proţenti zanaatına görä iş bulêrlar. 2021-ci, 2022-ci üüretmäk yılında plannanêr 145 üürenici kabletmää. Onnarın sırasında 125 bücet erlerinä hem 20 dä kontrakt. Dokumentlerin kabledilmesi iki etapa görä geçecek. Lüdmila Novak, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. İki aylä Gagauziyadan kablettilär ödülleri Rossotrudniçestvo kurumundan. Tamila hem Georgiy Karasinni 50 yıl barabar yaşêêrlar. İvanov aylesi Caltay küüyündän dä hep nışannanıldı bu ödüllän. Onnar için annadêr bizim korrespondentimiz. Kurmaa ayleyi bu önemli hem cuvaplı yaşamanın etapı herbir insana deyni. O kadar ki aylä olsun kısmetli, karıya hem kocaya lääzım üürenmää, annamaa biri-birini, kabletmää hem kalmaa aşaa biri-birinä, hem en önemli sevmää biri-birini. 64 yılın süresindä can-cana yaşêêrlar Anna hem Lazar İvanovı Caltay küüyündän. Ödül sevda için hem inanç için ayleyä verdi Moldova devletindä Rusiya tarafından tarafından baalantı tutan temsilcisi. Организационный комитет по проведению Дня семьи. Yortunun hazırlayıcı komiteti Rusiye devletin tarafından verer ödül Anna hem Lazar İvanovlara onnarın kaavi hem sevgili ailesi için. İvanov ailesi büün örnek gibi var nicä olsun genç ailelerä. Anna hem Lazar büüttülär edi uşak. Büün dä onnar yardım ederlär onnara terbiä etmää kendi torunnarını. Onnar bütün yaşamasını işledilär kolhozda. Семейное счастье у нас. Вот, например, у нас семеро детей. Bizdä büük hem kaavi aylä, edi uşak, 17 torunumuz var, 24 pravnuk. Yaşêêrız birliktä, hepsini severiz. Мы тоже помогали друг другу и Biz yardım ettik biri-birimizä, nicä yaşardık, fukaarä yaşardık. Ama sora yavaş-yavaş kalktık ayaa da gittik ileri. Помогла Бог и пошла вперёд. Мы İnanêrız Allaha da düşüneriz, ani sade Onun yardımınnan hepsi oldu. Geçirmää yaşamanın zorluklarını Annaya hem Lazara yardım etti sevgi, annaşmak ayledä, söleerlär karıylan koca. Beşgöz küüyündä geçti serbest güreşmesindä 15-inci halklararası turniri trener Pötr Tülü adına. Olay topladı 140 sportçuyu Moldovadan hem aşırıdan. Nicä geçti güreşmäk, annadêr bizim korrespondentimiz Zinaida Kantsır. Beşgöz küüyün sport zalı topladı 140 pay alan, angıları güreştilär en kaavi güreş adı için. Turnir geçti sportsmennerä küçük yaşlardan. Bizim sportsmennerä musaafirlär geldilär, uşaklar Pridnestrovyadan, Amerikadan, Bolgariyadan hem Moldovanın başka yaşamak erlerindän. Trenerin hem hazırlayıcının Mihail Mollanın laflarına görä, uşaklar gösterdilär kaavi güreşi. Bu turnirdä anêrız ilk Beşgöz küüyün trenerini Pötr Tülüyü, angısı geçirärdi sınışları diil sade serbest güreşmedä, ama samboda da. Onun üürencileri kalktılar üüsek basamaklara. Çadır kasabanın municipal sport okulun, sponsorların, primariyanın hem onun yakındıkların yardımınnan büün geçireriz bu gözäl turniri, angısı geçer 15-inci kerä Beşgöz küüyündä. O topladı en kaavi sportçuları, angıları büün göstererlär burada kaavi hem meraklı güreşi. Как только зашёл в зал, вижу, что качественный состав. Açan bän girdim zala, gördüm, ani yıl-yıldan diişer uşaklar, peydalanêr eni sportçular, angıları göstererlär gözäl güreşmeyi bu zalda. Burada toplu 150 sportçudan zeedä, diil sade bütün Moldovadan, ama başka erlerdän dä. Onnar büün göstererlär, ani serbest güreşmäk Gagauziyada ilerleer. Подготовлен, но старается во все желания выиграть. И это очень приятно. Çocuklar kilimdä gösterdilär kaavi hem meraklı güreşi. Kimsey istämäzdi kalkmaa aşaa, bakmadan ona, ani zalda pek sıcaktı. Yarışmalar geçtilär üüsek uurda. Konkurentlar da kaaviydilär. Çoyu uşaklar kalktılar pyedestalın şannı basıma. Kimsey dä taramadı priz erlerini. Onnara etişmedi kuvet hem becermäk. Только говоря, начинал, первый тренер Михаил Васильевич подготовил меня к этому. Потом сейчас я тренируюсь у Николая Харламовича Дудогло. Он меня сейчас готовит к чемпионату мира, который состоится в Венгрии, Будапешт. Боролся три схватки, выиграл три схватки. Два были трудные, а последний нет. Şüpelendilär kendi çocukları için onnarın trenerleri, angıları sayêrlar, ani bölä uurda yarışmalar vererlär kolaylık belli etmää gelecek çempionnarı hem kurmaa komandanın kaavi temelini. Bölä turnir lääzım geçirmää herbir yıl. Çünkü bu turnir verer çok büük bizä opıt. Ani biz güreşelim dünnä güreş yarışmalarında. Sportsmennerin terbiedenneri başka yaşamak punktlarından nışannadılar bu turnirlerin lääzımnıını genç sportsmennerä deyni. Турнир проводится на высоком техническом уровне. Turnir geçer üüsek tehnik uurunda, yok bir dä yaralanmak, yok çekiş trenerlerin aralarında. Hepsi burada güreşerlär, kilimdä dä götürerlär güreş bayraanı bu erdä. Настоящие люди, которые понесут знамя чистоты, красоты и спорта на этой земле. Biz sevineriz, ani bizi burayı teklif ettilär bu turnirä, da umutlanêrız, ani kimsä onnardan tarayacek. Возьмут хороший опыт и поможет им в дальнейшем. Bizim çocukların sopernikleri kilimdä oldular diil sade erli sportsmennär, ama Amerikadan hem Bulgariyadan. Uşaklar nışannadılar, ani onnarı kablettilär Gagauziyada pek ii, hem bizim sportsmennär göstererlär üüsek güreşmeyi. Zor, ama çok antrenmanla başarıyoruz. Moldova ile güreştim 6-2. Kolay değil ama, kolay değil ama zor da değildi. Bän beendim kaavi turnir, bän hodulanêrım. Oldum üçüncü, tarattım kaavi çocuklara. Yarışmaların finalına çıktılar en kaavi güreşçilär. Hepsi tarayıcılara verildi para baaşları, ödüllär, eniylär dä kablettilär kubokları. Zinaida Kanţer, Andrey Leşinskiy, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. Hava durumu ilerleder kolvermeyi. Orak ayın 14-ündä Gagauziyada beklenilär bulutlu hava, var nicä yaasın yaamur. Soluun nemnik vuracek 75 proţent. Atmosfera baskısı 757 milimetra şifa direenä görä. Lüzgär poyraz gündüz tarafından 1-2 metra sekundta esecek. Soluun temperaturası Komratta gecä kuracek 20 gradus sıcak, gündüz 30 gradus sıcak. Çadırda gecä termometr gösterecek 21 gradus sıcak, gündüz 31 gradus. Valkaneş kasabasında gecä 20 gradus sıcak, gündüz soluk esinecek 30 gradusa kadar. Böläydi hepsi haberlär büünkü günä. Kalın saalıcaklan.